Tere, mina olen Jaanus Ringmäe. Ja mina olen Kai Ringmäe. Jätkame jälle usu teemaga ja räägime Jumala tahtest, mille me leiame Jumala sõnast. Ja ma loen selle tuntud kirjakoha, mida me oleme mitu korda siin uuesti lugenud ja see on Heebrea kirja 11. peatükk ja esimene salm. See ütleb niimoodi, aga usk on kindel usaldus selle vastu, mida oodatakse ja veendumus sellest, mida ei nähta. Nüüd ta räägib just sellest, et see on kindel usaldus ja samas ka räägib ka, et ta on veendumus. Ja. Nüüd, et usk on tegelikult just seotud meie veendumuse ja meie kindluse ja ka samas ka usaldusega. Mm-hmm. Nüüd ilmselgelt on küsimus ka, mille suhtes just. Ilmselgelt meie usk on Jumalasse ja usk on ka Jumala sõnasse. Ja. Sellest, mis ta on tõotanud, sellest, mis ta on lubanud, et ta on selle sõna taga. Et ta nagu öeldakse, peab oma sõna. Mm-hmm. Et see sama just, et meil on tekinud see kindlus. Mitte, et me arvame, et see on nii, või mitte, et me oletame, et see on nii, aga et meil on kindlus. Yeah. Ja meil on veendumus selle suhtes. No sellised asjad tekivad meile, kuidas ilmselgelt, kui me oleme süvenenud, millesse ei ole midagi uurinud. Sageli, kui me räägime üldse mingisugust kas või isegi piibli välisest asjast, mõni inimene võib olla milleski veendunud. Mille põhjal ta selle veendumuse saab, see, et ta on saanud informatsiooni selle asja kohta, mm-hmm. uurinud seda läbi töödanud, enda jaoks seda analüüsinud ja siis ta on tekkinud veendumus. Ja, ja tegelikult Jumala sõnaga on just väga samamoodi. Me võtame selle ette, me uurime erinevaid kirjakohti, printsiipe ja siis meil tekib veendumus. Mm-hmm. Et see tõesti on nii. Ja sellepärast ei piisa sellest, et tead, pastor või jutlustaja ütles nii, vaid see on see, et ma olen ise näinud seda piiblist. Mm-hmm. Et Jumala sõna ütleb nii, järelikult ka Jumal ütleb nii. Nüüd neljas Moosese 23.19 ütleb niimoodi, Jumal ei ole inimene, et ta valetaks. Inimlaps, et ta kahetseks. Kas tema ütleb, aga ei tee või räägib, aga ei vii täide. Nüüd siin ta just toob selle nagu selle võrdluse ka, et Jumal ei ole inimene, et ta valetaks. Nüüd meie inimestena kahjuks aegajalt oleme võimelised seda tegema. Yeah. Aga Jumala puhul me saame aru, et ta ei saa seda teha. Mm-hmm. Ta on enda jaoks pannud nii konkreetselt nii-öelda raamid ja raamistikud paika, et ta ei valeta. Yeah. Nüüd järelikult, kui me räägime usust Jumalasse, siis meil on keegi isik, keda me võime absoluutselt täiesti mm-hmm. lõpuni usaldada. Nüüd inimsuhetes me vahete vahel ei usalda mõnda inimest ja mõni inimene võib meie usalduse suhtes võib usaldust kaotada. Tänu selle, et nad on siis kas valetanud või midagi teinud tõesti sükest, mis meie usalduse nii-öelda ära röövib. Mm-hmm. Aga Jumal ei ole kunagi midagi sellist teinud, et me ei peaks seda mitte usaldama. Ja see on tegelikult meie usu kindel alus, et kui Jumal on midagi oma sõnas öelnud, siis tema ütleb ja tema teeb seda, ta viib seda täide. Ja see on üks asi, mis kui me räägime Jumala sõnast, siis me peame olema absoluutselt nii-öelda teadlikud sellest, et Jumal on oma sõnas midagi öelnud, siis see on ka nii. Mm-hmm. Ja kui kõiskil nii-öelda öeldakse, midagi on kahe vahel, siis see on ilmselgelt sageli see meie asi. Yeah. Ja see ongi see, miks pärast me peamegi omama usku ehk kindlat veendumust Jumala sõna asjade mm-hmm. suhtes. Ja ma loen ühe kirjakoha, mis on üks minu lemmikutest, on võib-olla väga paha öelda, aga siiski mulle väga-väga meeldib see kirjakoht ja see on Rooma kirja 4. peatükis. Ja salmist 16 ja see räägib siis Abrahamist, kes on meie usu isa. Ütleb sellepärast on see usust, et see oleks armust, et tõotus oleks kindel kogu soole, mitte üksnes sellele, mis on pärit käsust, vaid ka sellele, mis on pärit Abrahami usust, kes on meie kõikide isa. Nagu on kirjutatud, ma olen sind pannud paljude rahvaste isaks, selle Jumala ees, keda ta uskus, ja kes teeb elavaks surnud ja kutsub esile olematuid asju otse kui olevaid. Nüüd see on hästi huvitav, sest ta ütleb ka siin, et nagu on kirjutatud, ma olen sind pannud paljude rahvaste isaks. See on Jumala juures see hästi huvitav, et ta nagu muutis Abraham. Abraham oli enne Abraham, eks ole? Jumal muutis tema nime. Ja just sellega koos, et ta ütles, et ma olen sind pannud, mitte ma panen või ma saan sind panema, mm-hmm. vaid ma olen sind pannud. Ja ta ütleb, et Jumal räägib olematutest asjadest, otsega olevatest. Ja see ongi täpselt see, et
et see , et me usume , usk tegeleb asjadega , mida me veel ei näe , eks ole , ja mida , mis veel siin ei ole aga just ja siin ta tegi samamoodi , ta ütles , et sinu nimi on Abraham , mis tähendab tõlkes paljude rahvaste isa . Sellel hetkel , kui tal ei olnud mitte ühtegi last ja tundus , et see ei ole isegi võimalik , et Jumal siis kutsub esile olematuid asju otsekui olevaid ja sellest me kindlasti räägime ka tulevikus veel just nendest suusõnadest ja kuidas rääkida neid asju esile . ja salm 18 , tema uskus üle lootuse lootuses . mis mõttes üle lootuse lootuses ? see on üle , sest et vahest on see , et meil on see loomulik nii-öelda see inimlik lootus , et noh , me nagu me igatseme midagi või me nii tahaksime midagi , siis me ütleme , et noh , ma loodan , et see tuleb või see ei ole nagu selline lootus . et see ongi , et ta lootis , see oligi see lootus ja ootus , tegelikult oleks õigem sõna isegi ootus sellesse , mida Jumal oli öelnud , et see nüüd tuleb esile . et ta uskus üle lootuse lootuses , et ta saab paljude rahvaste isaks vastavalt sõnale . nõnda peab olema sinu sugu . Vastavalt Jumala sõnale , ütleb siin , et see ongi see , et alati igas olukorras , igas situatsioonis meie usk peab alati baseeruma ühele asjale ja see on Jumala sõna . me ei saa baseerida oma usku mitte millelegi muule . kui Jumal on midagi öelnud , siis see on see kindel kalju , kuhu ma võin nii-öelda rajada oma elu , millele ma võin toetuda oma usuga , sest see on ainus asi , mis ei kõigu , mis ei muutu , mis on , mis jääb nii , nagu ta oli , nii ta on ja nii ta jääb igavesest igavesti . et meie usk peab olema rajatud ja baseeruma Jumala sõnale ja Abrahami usk rajanes Jumala sõnale , sest ta ütleb , et vastavalt sellele sõnale ta oli siis ootamas seda , nõnda peab olema sinu sugu . ja salm 19 ja ta ei läinud usus nõdraks , tähele pannes oma ihu , mis oli elatanud . oli ta ju umbes 100-aastane ja et Saara lapsekoda oli surnud , ent Jumala tõotuses ta ei mõelnud . uskmatuses kaksipidi , vaid sai vägevaks usus , andes Jumalale austust ja olles täiesti julge selles , et Jumal on vägev tegema , mis ta on tõotanud  sellepärast see arvategi temale õiguseks , see on nii mahlane kirjakoht , seal on nii palju huvitavaid asju . see , et tema usk siis baseerus Jumala sõnale või toetus sellele sõnale , mis Jumal talle ütles . mina olen sind pannud paljude rahvaste isaks ja ta ütleb , et ta ei läinud usus nõdraks , tähele pannes oma ihu . see tähendab seda , et igal hommikul , kui ta tõusis ja igal õhtul , kui ta voodi läks , eks ole , ta nägi oma ihu . ta nägi , et see on elatanud nii-öelda või vana . ta nägi , et minu iga on kõrgem ja suurem , kui ta peaks olema selleks , et saada lapsi . ta sai aru , et tema naine Saara , eks ole , ta ütleb , et tema lapsekoda oli surnud selles mõttes , et selles eas naisel ei ole võimalik enam lapsi saada . Lihtsalt puht juba füsioloogiliselt , sul ei ole võimalik . ja nüüd ometigi nähes seda , olles sellega iga päev nii-öelda silmitsi , ta siiski otsustas , vot siin tuleb , sellest loost tuleb nii hästi välja see , et usk on otsus . sest et sul on alati see valik , sest sa võid näha mingeid olukordi , sa võid näha mingeid situatsioone . aga kui Jumala sõna ütleb midagi teistmoodi , siis nüüd meil on see valik , kas ma usun , sest et usk on otsus , kas nüüd inimene otsustab uskuda seda , mida ta näeb või kuuleb või kogeb või ta otsustab uskuda seda , mida Jumal ütleb selle olukorra kohta või selle situatsiooni kohta . ja Abraham uskus seda , mida Jumal talle ütles , vaatamata , et ta oli silmitsi iga päev sellega , et nad olid vanad , et teatud asjad olid isegi loomulikus mõttes surnud ja et see ei ole võimalik inimlikult , see ei ole võimalik , et 100-aastane , eks ole , ja Saara kuskil 90-aastane , et nad saaksid lapsi . ja ka ometigi Jumalal ei ole mitte midagi võimatut ja ta ütleb ka , et ent Jumala tõotusest ta ei mõelnud uskmatuses kaksipidi , sest et täpselt nagu sa lugesid ka enne , et Jumal ei saa valetada .
Ta ei saa valetada ja kui Jumal ütles talle, et ma olen sind pannud paljude rahvaste isaks, Jumal ei valeta. Ja nüüd ta oligi, ta otsustas uskuda seda sõna ja ta ei mõelnud uskmatuses kaksi pidi. Siin tuleb ka jälle väga hästi välja see, nagu me oleme lugenud ka sellest Jakoobuse kirjakohast, et inimene, kes kahtleb, ta on nagu merelaine, teda pekstakse siia ja tänna ja ühele poole ja teisele poole ja ma näen ja ma ei näe ja ma usun ja ma ei usu ja kogu aeg on selline kahtlemine. Või ta ütleb, et ta ei mõelnud uskmatuses kaksi pidi, mis tähendab kahte pidi, vaid ta mõtles ainult ühte moodi ja ta valis, et mõelda ainult seda või selle peale, mida Jumal oli talle öelnud. Ja see oli see, mis tõi talle selle ime ja selle läbimurde. Ja tegelikult see on isegi huvitav, et ta ei mõelnud uskmatuses kaksi pidi. Sest eelmises saates me just rääkisime ka sellest, kuidas vaenlane tuleb mõtetaga. Ja need mõtted on need, kui me laseme valedel mõtetel enda mõtetes olla, siis me laseme röövida tegelikult endalt neid tõotus ja neid häid asju, mis Jumalal on meie jaoks. Aga tema ei mõelnud, ta ei lasknud oma mõtte maailma minna üldse teise ratta, vaid ta jäi selle ühe asja juurde. Jumal on mulle öelnud, ma olen siin pannud paljude rahvaste isaks, ma ei kahtle selles, ma ei kõhkle selles, ma ei kõigu selles, ma ei lase tulla teissuguseid mõtteid selle suhtes. Vahet ei ole, mis ma näen, vahet ei ole, mis ma tunnen oma ihus. Jumal on tõeline, Jumal ei valeta. Kui Jumal mulle ütles, siis ta seda teeb. Ja see ongi usk. Ja see ongi see usuvõitlus, et nähes olukordi tegelikult teissugused olevat, kui see, mis Jumal mulle on öelnud, siis ma valin, et uskuda seda, mis Jumal mulle on öelnud. Ja ma ei pööra tähelepanu sellele, mis mulle olukorrad või teised inimesed või mis iganes asjad ütlevad või räägivad nii-öelda, vaid ma ainult mõtlen ja ma ainult räägin seda, mis Jumal on mulle öelnud. Ja see ongi see usuvõitlus, ma jään Jumala sõna juurde ja ta ütleb seda tehes, ta sai vägevaks usus või tugevaks võiks ka öelda, andes Jumalale austust ja olles täiesti julge. Jälle, mis on usk? See on üks kindel veendumus. Amen. See on üks kindel veendumus. Ja Abraham ta oli täiesti julge selles, et Jumal on vägev tegema, mis ta on tõotanud. Amen. Ja see ongi see, kogu see usu olemus on siin nii ilusti lahti räägitud. Et ta ei lasknud tulla valedel mõtetel, ta ei kõikunud, ta ei kahelnud, ta jäi selle juurde, ta hoidis sellest kinni ja see laps sündis, mis Jumal oli neile tõotanud. Ma võtan siit esimese Johannese kirjast 5. peatükist ja 17. salmist kirjakoha ja see ütleb niimoodi. Ja see on see julge avameelsus, mis meil on tema ees. Et kui me midagi palume tema tahtmist mööda, ta kuuleb meid. Ja kui me teame, et ta meid kuuleb kõiges, mida me palume, siis me ka teame, et meil on käes need palved, mis me temalt oleme palunud. Nüüd siin ta räägib palvest, aga me räägime siin praegu just Jumala tahtega seoses ja ka samas ka sellest usust väga oluliselt. Aga siin on üks huvitav asi, mis ta toob välja, et see on see julge avameelsus või mentelke ütleb, et see on see kindlus, mis meil on tema ees. Ütleb, ja kui me midagi palume tema tahtmist mööda. Et siin on üks asi, millele ta juhib tähelepanu just sellega seoses, et väga paljud inimesed paluvad mingit asja, mis nad Jumala käes siis sooviksid. On see siis nende tervenemine, on see mingisugune materiaalne vajadus või mis iganes. Ja nad paluvad, et Jumal tee mind terveks või anna mulle see asi või täida minu vajadus. Ja siis, kui see asi ei sünni nende jaoks, siis nad ütlevad, noh, järelikult see vist ei olnud Jumala tahe. Aga tegelikult see on täiesti tagurpidi. Sest et see on esmalt, ta ütleb seda, et me peame teadma, mis on Jumala tahe kõigepealt. Et enne, kui me üldse paluma hakkame, meil on vaja kindlaks teha, mis on Jumala tahe. Nüüd mõni küsib, et kus mina seda tean, mis Jumala tahe on. Meil on näiteks interneti piiblikool ja seal on üks küsimus ka, kus inimesed registreerivad, et lühidalt inimene kirjutaks, mis on Jumala tahe sinu elu jaoks. Ja väga paljud vastavad sellel küsimusele, Jumal teab seda, aga mina ei tea seda. Nüüd piibel ütleb väga selgelt, et Jumal tahab, et me teaksime, mis on tema tahtmine. Efesuse kirja 5. peatükis räägitakse sellest. Et ta ütleb, et me ei peaks olema ka veel rumalad. Et järelikult, kui inimene kunagi ei teagi, mis on Jumala tahtmine, siis ta jääbki sellesse teadmatusesse või oleme kasutame piibli sõna isegi rausa rumalusse.
Nii et Jumal tahab meid tuua sellest olukorrast välja. Me võib-olla millalgi ei teadnud, mis on Jumala tahtmine meie elu jaoks. Aga me võime seda teada. Ja kus me esmalt saame seda teada? Esmalt Jumala sõnast. Me leiame Jumala sõnast, mis tema tahab meie jaoks. Ja. Et ennem palvet on väga oluline, mida teha kindlaks, mis on Jumala tahe. Kui me palume, näiteks Jumal võiks meie materiaalse vajaduse täita, siis kõigepealt meil on vaja uurida, mis Jumal sellest asjast arvab. Kas ta tahab meie vajadusi täita? Ja Piibel ütleb, et Jumal on rohkem kui küllaldane. Ja Jumal tahab meile anda kõike rikkalikult ja rohkesti täita meie vajadusi. Ja me näeme seda ja need on väga palju erinevad kirjakohti selle kohta. Sellega me oleme kunagi varem ühes teises saatesarjas pikalt tegelenud. Ja see on Jumala tahe. Nüüd ma olen selle teada saanud ja nüüd, kui ma olen selle teada saanud, nüüd ma hakkan paluma Jumala tahte kohaselt. Et me, see on üks asi, mida inimesed väga sageli unustavad. Isegi, see oleks isegi hea küsida, isegi kui keegi ütleb, et palu minu eest, siis küsida käest, mis on Jumala tahe selle asja suhtes. Kas sa oled uurinud välja piiblist? Kas sa oled leidnud? Kas sul on mõni kirjakoht, mis on selle aluseks, mille põhjal me palume, mille põhjal me midagi usume? Ja siis see inimene ütleb, see kirjakoht ütleb nii, siis ta teab juba nüüd, mis on Jumala tahe. Ja nüüd me oleme saanud Jumala tahte teada ja nüüd me palume tema tahtmist mööda. See tähendab seda, et tema sõna kohaselt, eks ju. Ja siis me teame, et ta kuuleb meid. Jällegi siin on üks teine asi, mis ka jälle kristlaste seas on levinud. Mõned ütlevad, issand, kuule minu palve häält. Ja me teame, see on vanas testamendis tõesti selline fraas sees. Taavet isegi ütleb seda siin. Aga iva on selles, et me peame aru saama seda, et me elame uues lepingus ja Jumal on tänasel päeval meie südames. Ja kui keegi, nagu öeldakse, peaks kuulma meid, siis ilmselgelt on see Jumal. Aga me näeme, et ta seostab Jumala tahte teadmise ja selle, et ta kuuleb meid oma vahel. Et järelikult inimene, kes palub Jumala tahtega vastuolus, ehk tal ei ole Jumala sõna selle palve aluseks, siis tema palve ei ole, nagu öeldakse, taevas seda ei panda eriti tähele. Ja sellel ei ole nagu mingit sisu, sellel ei ole väga sügavat mõtet, sest et nagu öeldakse, siis ta ütleb, et ta kuuleb meid. Ja siis järgmine asi ta ütleb 15. salmis veel. Ja kui me teame, et ta meid kuuleb kõiges, mida me palume, me peame vaatama seda kontekstis, eks ju. Et ta kuuleb kõiges, mida me palume tema tahtekohaselt, eks ju, nagu eelnevalt ütles. Siis me teame, et meil on käes need palved, mis me temalt oleme palunud. Et väga paljudel meil oleme harjunud sellise standardse kõnepruugiga ja et mõni inimene ütleb, et ma sain oma palve vastuse kätte. Ja siis sa küsid, et mis siis oli see juhtus, mis ma palusin ja näevata, see ongi mul nüüd olemas. Ja, aga siin ta ütleb, et millal meil pääsevad need palved? Siis, kui me lõpetasime oma palve seal samas kohas. Ja küsid, mis moodi ta mul käes on. Ma palusin, et ma võiksin terveks saada, aga ma veel ei tunnud, et see valu ära ahkub. Kuidas ta saab mul käes olla? Nüüd see ongi see, usk tegeleb nende asjadega, mida me ei näe. See on nüüd minu südames. Jongi Tso on kunagi ühes oma raamatus toonud ühe huvitav võrdpildi, mis võib-olla meesterahvast enam meil võib-olla on seda raske aru saada, aga ta võrdles seda tegelikult sellega, kui naine on last ootamas. Ja ta ütles sedasi, et ta palus ka, et Jumal annaks talle tookord, ta oli seal jalgratas ja tal oli vaja koju ühte lauda, kirjutuslauda, kus ta saaks asju teha ja palus need asjad, et Jumal annaks talle. Ja ta ütles, et ta on nagu rase sellest samast jalgratast ja sellest lauast. Seda, et seda asja ei ole küll hetkel näha, aga see on siiski tema südames, see on tema sees olemas, see teadmine, et mul on see käes. Ja see ongi see sama, et me oleme palunud need palved ja me usume, me võtame selle vastu nüüd. See on minu oma. Et see palve vastus ei tule mitte alles siis, kui ma seda asja näen ja tunnen, vaid see palve vastus tuli mulle siis, kui ma oma palve lõpetsin selles kohas. Ja mille põhjal ma võin seda teada, Jumal on mind kuulnud, ma palusin tema tahte kohaselt järelikult, see on mul olemas. Ja seda ei ütle, et see on kunagi saab olema käes, vaid see on mul käes praegu. Et usk ongi see, mis toob need asjad, mis on meile nähtamatud tänasesse hetke reaalsusesse. Nagu me ennem just oleme mitu korda lugenud seda Heebrea kirja kohta, usk on kindel usaldus. See sõna on, millele ta viitab olevikule. See on mul praegu. Ma usun, et see on praegu minu oma. Ja mõne inimese loogika ei püüa seda võib-olla kinni, aga see on see, kuidas Jumala sõna seda õpetab. Me peame hakkama mõtlema niimoodi. Ma palusin oma palve, mul on see käes. Mul on see käes, mul on see tervenemine käes, mul on see jumalik varustus käes, see on minu oma. See on mul käes, nagu Abraham ka ütles, et ta on paljud rahvast isa. Läks koju oma naise juurde, ütles, et Jumal ütles, et nüüd sa pead mind kutsuma paljud rahvast isaks. Ja Saara võis, tegelikult ta oli Saarai ennem nimeks, võis ta peale avadata, et kuule, kas sa oled natuke imelikuks läinud, mis paljud rahvast isa, sul pole ühtegi lastki, rääkimata paljudest rahvastest.
aga Jumal ütles, et sa oled. Mm-hmm. Ja nad ei vahetanud oma nimesid alles siis, kui laps oli sündinud, ja, vaid see nimi vahetati ennem. Ja. Et Jumal nägi neid, kui paljud rahvaste isa ja paljud rahvaste ema mm-hmm. juba selle hetkel, kui see sõna oli välja öeldud. Samamoodi ka meie, kui me usume, et me oleme selle saanud, mis me palume, see on meie oma. Mm-hmm. Meil on käes see. Meil on see lahendus käes ja see ongi see viis, kuidas me peame lihtsalt tegutsema ja niimoodi nii-öelda asju usus vastu võtma. Ja. Just. Jah, kui sa see, jälle sellest Abrahamist rääkida, et ongi ta kogu aeg see, et ta kutsus või see nimi see vahetatud, eks ole Abrahamiks. Mm-hmm. Ja Saara kutsus, naabrid, kõik ju üütsid teda, kui paljud rahvast isa, eks ole. Ja seda korrutati ja seda korrutati ja seda korrutati, et nad jäid selle juurde, et see on nii nagu Jumal ütles. Ja kui me loeme näiteks Heebrea 10. peatükist ja 19. salmist, ütleb, et nii on meil siis vennad Jeesuse veres julgus sisse pääsuks pühasse paika. Sellest me rääkisime ka siin eelmistes saadetes just, kuidas meil on see julgus ja me peame teadma. Ja see on üks meie relvadest, et me teame, et me oleme õiged Jumala ees ja et meil on see julgus minna Jumala ette. Ja selle on ta meile avanud uueks ja elavaks teeks eesriide, see on oma liha kaudu. Ja meil on suur preester Jumala koja üle. Astugem siis ligi. Vot see on üks oluline asi. Jumala ütle, astugem siis ligi. Jälle, et usk ei tohi kunagi olla passiivne. Usk on väga aktiivne. Et me lihtsalt ei istu ja me ei oota, et midagi kukub meile pähe nii öelda, vaid me peame astuma ligi. Amen. Me peame võitlema seda usuvõitlust, et see on aktiivne tegevus. Tõelise südamega, täielikus usus. Jälle, seal ei tohiks olla mitte grammi ka kahtlusi ega kõhklusi ega kõikumisi, vaid täielikus usus, veendumuses, kindluses, südame poolest pisardamisega puhastatud kurjast südame tunnistusest ja ihu poolest pestud puhta veega. Pidagem kõikumata kinni lootuse tunnistusest, sest ustav on see, kes seda on tõotanud. Ja ma loen siia juurde kohe ka ilmutuse raamatu 12. peatükki 11. salmi. Ütleb, et ja nemad, või siis tegelikult kõik, kes on siis Jeesuse vastu võtnud, kes on päästatud, ja nemad on tema võitnud, räägib siis vaenlase võitnud, talle vere tõttu ja oma tunnistuse sõna tõttu, ega ole oma elu armastanud surmani. Nii et me ei ole võitnud ainult ühe asja läbi. Amen. Ainult Jeesuse vere tõttu, vaid ka oma tunnistuse sõna tõttu. Ja ta rääkis eelmises kirjakohas, et me peaks kõikumata kinni hoidma sellest tunnistusest, Amen. Mida me oleme tunnistanud. Amen. Et see ongi jälle see sama, nii nagu Abraham on ju. Ta ei olnud niimoodi, et 10 päeva olid kõik teda juba Abrahamiks kutsunud ja nüüd ta äkki ütleb ühel hommikul, ootud, aga ma ju ei ole ikkagi palju rahvaste isa. Mul ei ole ühtegi last. Ma olen ikkagi Abraham. Ei, ta ei läinud selle juurde tagasi. Ta ei hakanud kõikuma, ta ei hakanud kahtlema. Ta hoidis kinni oma tunnistusest, sest see tegelikult, et hüüda ennast selle nimega, mis Jumal talle pani, see oli tema tunnistus. Amen. Ja ta hoidis sellest kinni ja ta jäi kõikumata selle juurde. Ja ta ütleb, et me oleme võitnud vaenlase nii talle vere, kui ka oma tunnistuse sõna tõttu, et kui me jääme selle asja juurde, mida me siis oleme uskunud ja me oleme leidnud, nagu sa ütlesid ka, et meie usk peab ju baseeruma Jumala sõnal, me peame teadma kõigepealt, mis on Jumala tahe, mis on Jumala sõna selle asja kohta. Ja nüüd ma saan uskuda seda ja ma ei tohi kõikuda selle asja juures, ma pean jääma selle juurde, siis ongi see, et jälle, üks asi, nagu eelmisel korral me rääkisime sellest, kuidas vaadata, mis toimub meie kahe kõrva vahel, mille peale me mõtleme ja mida me laseme olla oma mõttemaailmas. Aga nüüd on ka see, mida me räägime. Amen. Sest see, mis on Jumala sõnas, see peaks saama meie südamesse. Ja see, mis on meie südames, see peaks olema meie mõttemaailmas ja see peaks olema meie suus. Ja siis seal ei ole mitte midagi, mis suudaks takistada seda, et see, mis me oleme uskumas, ei tuleks täida. Seal ei ole võimalus, seal lihtsalt ei ole võimalus, sest kui me hoiame kinni Jumala sõnast, kui me ei lase kahtlustel tulla,
kui me ei lase vaenlaste ja valedel mõtetel tulla, vaid me hoiame kinni Jumala sõnast, me seisame selle peal, me räägime seda, me mõtleme seda, siis varem või hiljem, see on aja küsimus, see tuleb esile meie elus. Amen. Et see ongi see jälle, millest me oleme rääkima. Me oleme rääkima usust, me oleme rääkima sellest usu võitlusest, mida meil on vaja võidelda. Et usk ei ole passiivne, see on aktiivne ja see on iga päev. Iga päev me peame tegelikult sellega tegelema, et jälgida, mis on meie mõtetes, mis on meie suus, et see läheks kokku Jumala sõnaga, et see oleks see sama, mis on meie südames. Amen. Sest Jumal paneb asjad meie südamesse, aga meie peame vaatama, mida me mõtleme ja mida me räägime. Ja siis see asi saab tulla esile. Aga kõik ikkagi baseerub Jumala sõnal ja see on, et me oleme kuulnud Jumala käest. Sellest kõik algab. Sest kui me oleme kuulnud Jumala käest, nüüd sellest juba hakkab kõik see lahti rulluma, kuni meil on see vastus käes nii öelda. Amen. Ma loen lalude raamatu esimesest peatükist ja esimesest salmist. Õnnis on inimene, kes ei käi õelate nõu järgi ega seisa patuste tee peal, ega istu pilkajate killas, vaid kel on hea meeli Jehova käsuõpetusest ja kes uurib ta käsuõpetust ööd ja päevad. Mm-hmm. Siis ta on otse kui puu, mis on istutatud veeojade äärde, mis oma vilja annab omal ajal ja mille lehed ei närtsi ja kõik, mis ta teeb, läheb korda. See on üks päris huvitav kirjakoht ja ma arvan, päris paljudel kristlastel on see ka tuttav. Yeah. Aga siin ta hakkab rääkima ühest inimesest, keda nimetab siis, et ta on õnnis, ehk õnnistatud inimene. Ja esmalt ta toob välja kolm asja ja ta ütleb, et ta ei käi õelate nõu järgi, yeah, ega seisa patusta tee peal, ega istu pilkajate killas. Mm-hmm. Nüüd ma arvan, et kui me vaatame oma igapäeva elu, siis meie aktiivne elu koosneb käimisest, yeah, seismisest ja ka istumisest. Ja kui me magama heidame, siis see eriti aktiivne ei ole, eks? Aga ta räägib meie aktiivsest elust ja ta räägib seda, et see aktiivne elu ei ole nii-öelda suunatud ja määratud selle järgi, mida see maailm tegelikult on rääkimas. Mm-hmm. Ta räägib just siis ka, kui ta räägib siin õelates, siis ta ei räägi lihtsalt ühest õelast inimesest, vaid ta räägib Jumala kartmatust ja uskmatust inimesest tegelikult. Ja samuti ka patusest ja pilkajast, siis ta räägib tegelikult just inimestest, kes ei käi koos Jumalaga, kelle standardiks ei ole Jumala sõna. Ja siin ta hakkabki juba tegelikult kirjeldama seda, et selle inimese elustandardid ei lähtu sellest maailmast. Mm-hmm. Ja see on tegelikult üks tõsine viga ja vaadate vahel mõned inimesed usaldavad kõike seda, mis tuleb väljaspoolt Jumala sõna palju rohkem isegi kui Jumalat. Nad kuulevad uudiseid ja nad teevad selle järgi omale suuri järeldusi ja kuulevad informatsiooni, mida meile meedia levitab või mis iganes. Ja nad kunagi ei küsi, aga mida Jumal sellest asjast tahab. Nad ütlevad, see lihtsalt on tõde ja see on nii ja see ütles naa ja tood ütles kolmandat moodi. Me peame aru saama, et kahjuks meie ümber on inimesi, kes vaheta vahel kas osalt teadmatuses või vahest isegi teadlikult räägivad valet erinevatel põhjustel. Vahest on see rahalised põhjused, vahest on see, mis iganes võimujanu ja erinevad asjad ja need lihtsalt valetavad tegelikult. Yeah. Aga meie, kui me oskame Jumala sõna peal oma silmad suunata ja samas meil on ka püha vaim, kes juhib meid, siis me peaks olema võimelised sellised asjad läbi nägema. Yeah. See, et me ei ole pimesi, nagu öeldakse, neelamas ka kõike. Tänasel päeval sageli räägitakse sest nimetud peavoolu meediast, et kõik see, mis tuleb sealt, see ei ole alati see tõde, mida me peame pimesi alla neelama. Me peame küsima küsimusi. Jumal, mis sina arvad sellest asjast? Mis su sõna ütleb selle asja kohta? Ja nüüd, kui me tahame Jumala tahet ka enda elu jaoks teada, siis me ei saa seda teada selle või teise või kolmanda sõbra käest, vaid me saame seda teada tema sõnast. Mm-hmm. Ja siis ta ütleb siin samas, et see inimene, kes ööd ja päevad uurib seda sõna, see inimene on istutatud otse kui puu veeajade järde ja kannab oma vilja. Me näeme, et ta on stabiilne, ta on rajatud, ta läheb igast olukorrast läbi. Ja see ongi see, kui me teame Jumala sõna ja tunneme tema tahet, siis see on ka see, mis me võime kogeda, et meie jaoks sünnib, me oleme stabiilsed ja me oleme kindlad.